Seorang pria masuk ke sebuah toko hewan peliharaan dan melihat seekor burung beo yang dijual dengan harga sangat murah. Pria itu bertanya kepada pemilik toko, "Kenapa burung beo ini sangat murah?" Pemilik toko menjawab, Karena burung ini dulunya tinggal di rumah bordil, jadi kosakatanya agak kasar. pria itu tertawa dan memutuskan untuk membeli burung beo tersebut. Saat dia tiba di rumah dan membuka tutup kandangnya, burung beo itu melihat sekeliling dan berkata, "Rumah baru, madam baru." Kemudian, kedua putri pria itu masuk ke ruangan dan burung beo berkata, "Gadis-gadis baru." Akhirnya, istrinya masuk ke ruangan dan burung beo itu berseru, "Halo John, lama tak jumpa."